И кӀегар хьалхьовла лам тӀе а ваьллера. ХӀинца чу хьаддайка. لقد جاءكم. Овди, ваха. وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Муза, зама луьс хуьлу, положение. Муза, ахма вали? Да? Дерриг вайн гуш ду. Лелийна, хӀара юха ма гуш. ХӀобалхана къена а хилла, кӀелсас Ӏайла а дац. ХӀо динан хӀокхуьнан. Цундела и дагаза, хьалик меттала а дац, хьала а дац. Дела ма. ХӀара мунепа шо ара а дехьа. Вай вайн пачхьалкх хилла. Дела ма, вай цхьабарт хилла. Вай махка дехар. И сов йолу хӀуманаш. Иза юкъахь бохуш ду шаьш боху, дӀахӀиттина милици, машенаш, ГАИ, уьш дӀадолу дара. Уьш гӀазакхаш тӀетеӀаш хилча, вукхарна ала хӀума ду, ва балахь ду, оха алар де, шен нах бу, хьуна белхаш деш Ӏаш. Царна ала хӀума ду, цхьа йолчу хӀуманаш. И бахьана долуш. И бахьана, хьуна белхаш деш Ӏаш. Царна ала хӀума ду, цхьа йолчу хӀуманаш. И бахьана долуш. И бахьана долуш, уьш ала ца мегаш. Ира ю, вайн чу кхуьйсу бомбанаш ю, вайн кхетта исламский бусулба пачхьалкх кхайкхийна малх бу. Вайн лаьмнаш тӀехула хьал кхуьйсуш ду меттиг национальный цӀенош чохь латийна цӀе ю Россис. Доьлларг цӀийлахь лаьтташ Росси хьакха ю. Вай мохк, вай богатство, хӀан меттиге нефтяной вишнаш тӀехиъ аьрзу къахкийна вай борз ю вай мохк ларбеш. Вай национальный достояние. Хьан дина и сурт? Ас де. Хьан дина? А художник ю? Я просто любитель. Любитель. ТӀаккха, а? ЦӀер мичара ю? БӀачуьртара. ЦӀе хӀун ю? Зара. Кхин цхьа вай къоманна расист хьалха заманашкахь тӀе ца йитина, церан шайн кеста волу Лермонтовс, Пушкина вайна йина предсказание йоьшур яра ас. Цхьа стих. Какие степи, горы и моря оружию славян сопротивлялись, и где веленью русского царя измена и вражда не покорялись? Смирись, черкес, быть может, скоро твой рог разделит запад и восток. Настанет час, ты скажешь сам надменно: пускай я раб, но раб царя вселенной. Настанет час, и новый грозный Рим украсит север августом другим. И Лермонтовс вайна аьлла дешнаш доцуш пачхьалкх хир ю аьлла ду цо. Расист и тӀе ца дитина, и вай схьаэцна. Настанет час, и новый грозный Рим украсит север августом другим. Вай Рим хир ю кхочохь, Дала мукъалахь. Я АллахӀ, хьайн сийлахь элчан тӀехь тӀаьхьалон да, хӀора везарехь, хьайн сийлахь элча везарехь. بحرمة سر سورة الفاتحة. Аллах загнал в тупик. Если у вас не всё в порядке, вы пришли.